on est début avril et il vient de tomber une petite couche de poudreuse là, c'est juste génial. Et du coup ça a ouvert une ligne que j'attends de faire depuis des années, une putain de ligne en face nord, vous allez voir si j'arrive à la sortir. Et voilà pourquoi il faut toujours monter le couloir qu'on veut descendre à pied, pour éviter les surprises. Par exemple ça. On a toute une couche de 5-10 cm là qui s'en va. Et ça, c'est pas très bon. Il n'y avait qu'aujourd'hui pour le faire et mes coéquipiers sont pas dispo, donc j'y vais tout seul. Je vais tenter un couloir qui est que très rarement rempli parce que c'est une sorte de face en biais. Et souvent la neige est complètement dégagée par le vent dedans, même s'il y a une bonne épaisseur. Faire un sommet qui est tout droit. Moi d'ici ça en rien, mais vous allez voir. On va monter jusqu'au pied à ski, puis après le crampon. C'est ça la liberté. Aller faire une ligne sur une montagne vierge, sans personne. Tout seul, avec de super bonnes zics dans les oreilles. Ça y est, on commence à faire la trace. La neige n'est pas bonne du tout. C'est moi qui voulais de la poudre. Putain. Je sais pas si ça sera faisable à ski. La neige est trop dure. Ouais, je vous avoue que j'ai sérieux doute. Alors la neige est super dure là. Elle est bonne pour monter en crampon, mais à ski c'est juste atroce là. Mais par contre il y a un point positif, c'est que le fond du couloir est plat. Normalement sur ce couloir là, il est super incurvé. Avec des cailloux, et là il est gavé de neige et tout ça. Là si tu dévisses, tu vois, on va. Je cache pas que deux piolets ça aurait été mieux. Là on change de neige, c'est une congère là, toute la poudre est là. La sortie, caillouteux avec une corniche. Le choix est génial. Soit t'as de la neige glacée dure comme du verre. T'as de la neige poudreuse avec des cailloux planqués dessous. Fais ton choix. L'entrée est compliquée quand même. En fait, le mieux à ski, je dirais que c'est par là aussi. On voit les cailloux, ça retire pas mal d'inconnus.
Très joli.